Кьаршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны есышықәса иазгәарҭоит ари амш. Уи хықәкыс иамоу ахәыҷқәа агәыҳалалреи ақьиареи рылааӡареи раршьцылареи роуп. Арҭ атемақәа ирызкыз аурок мҩаԥылгеит Аԥсны ахәыҷқәа рзин ахьчара знапы иану агәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Иҟоуп шәара шәықәлацәа, сара сықәлацәа, згәабзиара уашәшәыроу ауаа, згәабзиара ԥку, иҟоуп зшьапы зыхьуа, знапы зыхьуа, аныҟәара зцәыцәгьоу, ацәажәара зцәыцәгьоу, згәабзиара уашәшәыроу ауаа, урҭ ирымоуп аинвалидра ҳәа уҳәар ауеит, аха абри аинвалидра ари ҷыдароуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, урҭ ахәыҷқәа роума, адуцәа роума, ҳара ҳаиԥшоуп ишыҟоу, аха хәыҷык рылшарақәа ԥкуп. Ауаа зегьы еиԥшума адунеи аҿы? Аӡәы ихцәы еиқәаҵәоуп, аӡәы ихцәы шкәакәоуп, аӡәы иблақәа еиқәаҵәоуп, даҽаӡәы иблақәа ӷроуп. Убри аҩыза аҷыдарақәа дасу ишҳамоу еиԥш, убригьы иаҩызоуп аинвалидра. Ахәыҷқәагьы ари амш ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Урҭ рҭаацәеи рырҵаҩцәеи рабжьгарала есышықәса ирылшо ала аԥара еизганы агәыҳалалратә фондқәа ирзоурыжьуеит. Аҵаҩцәа ирдыруеит ари аус рықәлацәа ишрыхәо. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳашкол аҿы традициала иааҳгоит абҵара 13 анааиуа аламҭалазы ҳашкол хәыҷқәа гәҽанызаара раҳҭоит, иргәалаҳаршәоит, абри амш иатәу ала аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Амааҭ еизаҳгоит есышықәса, уи амааҭ иаха ҳаԥхьаӡалоит, агәыҳалалратә фонд, сынтәа иаҳҳәап, 12 нызқь инацны еизыргеит ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа нас рхаҿы, ргәаҿы инеирц азыҳәаны ахәыҷы блала иибо, еиҳа игәникылоит азыҳәан акласстә сааҭқәа рнаҩс апарк ахь инаҳгоит, арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит, ҳашкол аҩныҵҟа арыцқьарақәа, ахәыҷқәа рыбжьара ацхыраара зҭаху ацхыраара рыҭахоит. Нас аԥсуа хәыҷы иҟазшьа иалазароуп ацхыраара, агәыҳалалра, арыцҳаибашьара, пату еиқәҵара, абри зегьы иара агәыҳалалра амш аҽны еиҳагьы рхы цәырыргоит ахәыҷқәа, ианбааиуеи иара амш ҳәагьы дара иазнеиуеит гәык-ԥсыкала. Мактина Џьынџьал-ԥҳа ахәыҷқәеи рҭаацәеи иҭабуп ҳәа ралҳәеит агәыҳалалратә фондқәа ирзыҟарҵо ацхырааразы. Уи иабзоураны 400-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа рхәышәтәхьеит. Сынтәа 10 шықәса ҵуеит ари аҩыза аурокқәа мҩаԥыргоижьҭеи Аԥсны, ари традициатә урокқәахеит ҳәа уҳәар алшоит. Абри аҽны есышықәса имҩаԥыргоит агәыҳалалреи ақьиареи иазку аиҿкаарақәа, агәыҳалалратә иармаркақәа, аконцертқәа, ацәыргақәҵақәа. Абри аҽны иааргоит ашкол хәыҷқәа ачысқәа, аицлабрақәа ҟарҵоит, класс цыԥхьаӡа иаҳа зчыс хаау, иаҳа ирацәаны ачыс зҭиуа ҳәа, аха иара ашкол хәыҷқәеи аҭаацәеи арҵаҩцәеи рабжьгарала, нас аԥара еизгарагьы анырыӡбо ыҟоуп, урҭ еизырго аԥарақәа агәыҳалалратә фонд ашҟа ирышьҭуеит ахәыҷ чымазцәа рыхәышәтәразы, аха исҳәарц сҭахуп, иаҵшьны уи хықәкыс иамаӡам. Хықәкыс иҟоу ахәыҷқәа ақьиареи агәыҳалалреи рылааӡароуп, еснагь убри ҳалацәажәоит. Сгәы иаанагоит, ари аҩыза акциа есышықәса гәырӷьарыла иаԥылап, амҽхак иаҳа-иаҳа иҭбаахап ҳәа. Агәыҳалалра аарԥшра аҭахуп есымша. Шықәсык аҩныҵҟа мышкы, абҵара 13 хәыҷи-дуи даҽазнык иргәаланаршәоит, ҳааигәа иҟоу зегь гәыблыла ишрызныҟәатәу. Заур Кәарҷиа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.